Dis na Moi Minute wit Dr. David Moini Nasenge. Tide wi go lan bɔt wetin na 5G mobile technology ɛn aw i nɔ de gi pɔsin coronavirus sik. Yɛstade, sɔm pipul dɛn pwɛl cellphone antenna dɛn na sɔm tɔŋ dɛn na Salon bikɔs dɛn se 5G de gi coronavirus. Di sem prɔblɛm ya so wi si am na UK ɛn Amɛrika. Coronavirus na sik we dɔn kil pipul dɛn plɛnti na di wɔl. I dɔn kil pipul dɛn we plɛnti pas ɔlman we de na Fritɔŋ. Plɛnti pan dɛn kɔntri dɛn de, including Salon, we pipul dɛn de day ɛn kech dis sik ya so, dɛn nɔ gɛt 5G technology. Di vayrɔs na frɔm pɔsin to pɔsin i de pas. Nɔto 5G de kɔz am ɔ pas am. Vayrɔs nɔ de transfa frɔm pɔsin to pɔsin tru mobile ɔ radio waves. So wetin na 5G? 5G jɔs min fifth generation. Yu bin mɛmba se fɔs tɛm wi bin gɛt 1G ɛn 2G. Wi nɔ bin ebul wach fim dɛn pan wi mobile fon dɛn o. Kwik di kɔl drɔp. Wi fon dɛn, dɛn nɔ bin de wok ɔlsay. Na in di pipul dɛn we sabi buk smɔl dɛn mek 3G ɛn 4G. Tide, wi kin de ɛni say ɛn wi kin download vidio dɛn. Di fon dɛn bak dɛn dɔn advans smɔl. Wi kin wach fim dɛn. 5G na di nyu technology we ivin bɛtɛ pas 4G. 5G de alaw wi fɔ download fim dɛn kwik kwik wan, ɛn i de ɛp wi bring intanɛt to wi ɔlsay we wi de, so wi go gɛt infɔmeshɔn we wi want. So aw infɔmeshɔn de pas frɔm fon to fon? Na tru cellphone tawa dɛn. Ɛn dɛn cellphone tawa dɛn, dɛn de yuz radio frequency. Jɔs lɛk da redio we wi kin ɔl lisin to, i nɔ de kɔz siknɛs. Na di sem kayn radio frequency mobile fon dɛnsɛf de yuz. Di layt we wi de si wit wi yay, i gɛt ɛnaji pas radio waves. So if di layt we wi de si nɔ de gi wi coronavirus, 5G nɔ go ebul gi wi dan de. Sierratel, Africell ɛn Orange dɛn gɛt 4G. Nɔbɔdi nɔ de we gɛt 5G na Salon yet. So duya, lɛ dɛn nɔ lay pan wi. So lɛ wi ɔl lan smɔl sayɛns, electromagnetism. Dan de na di study of light. Ɔl layt gɛt ɛnaji ɛn dɛn gɛt frequency. Radio waves, microwave ɛn visible light, di layt we mi ɛn yu we wi de si, dɛn ɔl sef. 3G, 4G, 5G, ɔl gɛt frequency we smɔl pas di layt we wi de si. So duya, if wi go pwɛl cellphone tawa dɛn bikɔs wi fil se dan de na in de gi wi sik, di onli tin we wi de pwɛl na di communication line. Fon dɛn nɔ go wok, yu nɔ go ebul sɛn WhatsApp vidio to yu fambul dɛn, ɛn most importantly, yu go dɔn kɔmit kraym. So was yu an, kɔf insay yu ɛlbo, yuz mask we yu de na pɔblik, ɛn kɔl 117 we yu fil sik. Tɛnki.